Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadratal kiram wal muhtaram, sedantenipun para alim para allamah ingkang kawula lan panjenengan dereki, dumateng para ibu pengurus muslimat saha jamiah muslimat, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Monggo sesarengan kawula lan panjenengan sedaya tansah ngunjuhaken raosipun manah syukur wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala, pilih menapa tasik pinaringan nikmat iman Islam, kesehatan zahir batin, saged makempal manunggal wonten majelis ingkang insyaallah pinaringan barokah niki. Nomor kalihipun salatullah wassalamullah mugi katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat rahimakumullah. Kempal kula kalih panjenengan wonten mriki majelis monggo estu diniati anggone thalabul ilmi, nambahi keilmuan ilmu agama kula kalih panjenengan kanthi niatan pingin ngapiki ngibadah wonten ngersanipun Allah. Hadirin hadirat rahimakumullah, wau sampun diaturaken oleh ibu-ibu pengurus selebaran ingkang jenengan tampi niku nggih Bu. Nah niku insyaallah materi ingkang badhe kawula aturaken dumateng panjenengan sedaya. Kemarin Bu Arin sempat menghubungi kawula nyun tema ngaji napa, kula aturaken temane napa Bu, terserah. Akhirnya kawula memilih wonten fikih wanita. Jadi mangke insyaallah bilih tasik wonten rejekine kula niku saged sowan wonten ngersanipun panjenengan sedaya, kawula materinya akan terus berlanjut dan berkesinambungan. Ngoten nggih. Dadi insyaallah lek pancen kawula sing diparingi kesempatan ngaos nggih, sami kula paringi materi ingkang badhe kawula aturaken. Nanti di beberapa waktu terakhir kula buka sesi tanya jawab. Kraten estu pancen niatan kawula ten mriki niku ngaji wonten ngarsanipun panjenengan sedaya, buka kefahaman kula kali panjenengan sedaya, sharing bersama ingkang tujuanipun niku saged sami-sami ngapiki ibadah, nyempurnakaken ibadah kula kali panjenengan wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat rahimakumullah, wonten mriki Kanjeng Nabi sampun dawuhaken thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimatin. Lafat faridatun sing wonten ten gene hadis niki tak niku tak mubalaghah. Artine Kanjeng Nabi niku banget memotivasi, mendorong kula kali panjenengan anggone tetep ngaji lan terus ngaji. Ngaji boten cukup kula kali panjenengan kaya umure arek sekolah. Ngaji utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi, sak dawane umur, sak wontene sehat, sak wontene sempurnane akal, kula kali panjenengan tasik kewajiban anggone ngaji. Ngaji niku napa? Nggih niku mados pengertian ilmu agama. Terus temriki nggih dipun dawuhaken bahwa untuk mempelajari sesuatu yang hubungannya niku ibadah kula kali panjenengan niku masuk nenggene ranah ilmu hal. Jadi ilmu hal niku ilmu sing kula kali panjenengan damel langsung praktek ibadah. Lek munggone tiyang estri niku kathah sanget gitu. Nggih ubudiyah kula kalih panjenengan niku lek dirunut-runut
niku kuwatah bape ingkang kedah kula kalih jenengan ngaosi. Ngoten. Ben apa? Ben ibadah kula kalih panjenengan iki bener-bener sempurna. Akhirnya kula imut Kanjeng Nabi nate dawuhaken mayyuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Wong sinten tiyange lek pancen kalih pangeran niku diarepno dadi wong apik, diarepno jek dikei perkara apik, mongko wong niku wau tetep bakal diparing kesempatan anggone ngaji, anggone memperdalam ilmu agama. Nah, salah satu nipun temriki lafat hadis niku menggunakan lafat yufaqihu fiddin. Jadi luganipun fikih, muga kula aturaken temriki nggih cabanganipun ilmu fikih. Ngoten. Jadi karena kula niku biasa ngaose niku nggih pancen fikih, nggih nate kula pas ngaos riyen sampun ngaturaken kula niku lek ngaos spesialis fikih kewanitaan kalih akidah an-nahdiyah. Jadi temriki kula pengin ngaturaken babagan ilmu fikih. Salah satu nggalipun wonten babagan fan al-mahid nggih. Mangke monggo kula kalih panjenengan sakniki ngajine diniati tenan. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wal ifadah wal istifadah wa izalatal jahli wa syukran bi nikmatil aqli lillahi ta'ala. Al-Fatihah. Hadirin hadirat rahimakumullah. Temriki part yang pertama, bagian yang pertama kula kalih panjenengan kepanggih wonten pada fikih kewanitaan, kula mengangkat tema tentang haid. Jenengan sedaya sampun haid nggih, Bu? Napa wonten sing dereng haid? Malah wonten sing boten haid gitu. Tapi boten napa, kita ngaji sareng-sareng. Temrika kita harus tahu dulu haid itu secara dalil syar'inya bagaimana. Lek wonten Al-Qur'an haid niku namung dingendikaaken wonten surat Al-Baqarah ayat 222. Namung niku mawon. Tapi kalau sudah dijabarkan secara fan keilmuan ternyata niku kuatah sangat. Penjelasannya niku omboh banget. Ini merupakan jasa besar ulama kita Imam Syafi'i yang merupakan proklamator istiqra fan al-mahid. Imam Syafi'i lek aming ngrumusno ilmu sing berhubungan dengan haid niku lek meneliti setiap tiang estri niku ditangleti, boten isin-isin. Berdiri di masjid, berdiri di pasar, berdiri di kerumunan, lek ana wong wedok niku ditangleti kali Imam Syafi'i. Bu, mriki Bu, jenengan haid pinten dinten? Warnane napa? Ambune apa? Nggih. Terus bari ngono adate koyok napa? Keluhane napa? Niku ditangleti kali Imam Syafi'i. Sampai akhirnya berdasarkan istimbat hukumipun Imam Syafi'i kemudian bisa dirumuskanlah yang namanya fan al-mahid. Nah, temriki namun diaturaken wonten surat Al-Baqarah ayat 222. Wa yas'alunaka 'anil mahid. Dan mereka bertanya kepadamu tentang haid. Qul huwa adam. Katakanlah bahwa haid itu hanyalah satu kotoran. Satu kotoran, Bu, bukan penyakit, bukan aib gitu, bukan hal yang memalukan. Fa'tazilun nisaa fil mahid. Oleh sebab itu hendaklah kamu menjauhkan diri dari wanita di waktu haid. Wala taqrabuhunna hatta yadhurna. Dan janganlah kamu mendekati mereka sebelum mereka suci. Fa idza tadhharna fa'tuhunna min haitsu amarakumullah. Dan apabila mereka telah suci, maka campurilah mereka itu di tempat yang diperintahkan Allah kepadamu. Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Jadi namung Al-Qur'an niku ngendikaaken lek haid itu adalah kotoran. Haid itu hanya kotoran. Padahal kula kalih panjenengan ngedalaken kotoran niku mboten rupa haid mawon. Nggih to? Ada pipis, nggih to?
ada goit gitu ya, ada pup gitu, atau bahkan keringat kita juga bagian kotoran dari tubuh kita gitu. Ingus, riak itu juga bisa bagian dari kotoran tubuh kita. Tapi nopo kok nek masalah getih head tok iki lho ya. Karena itu nanti akan berhubungan dengan ibadah kula kali panjenengan wonten ngersanipun Allah. Hal ini pun dikuatkan dengan hadis Kanjeng Nabi, hada syai'un katabahullahu ala banati Adam. Ini head ini adalah memang sesuatu yang sudah ditetapkan oleh Allah yang hanya dikhususkan untuk anak cucu wanita Adam. Jadi sing wedok tok yang jalan mboten head gitu. Akhirnya lek ono kasus kok wong lanang niku iso head. Saya ingat dulu tahun 2004 pas kula ten pondok niku rame gempar. Katanya di India ada orang laki-laki niku head siklusnya per bulan seperti biasa seorang perempuan gitu. Ternyata niku mboten saged dihukumi head gitu. Itu nanti adalah darah penyakit. Utawa heboh pengenane Lucita Luna gitu. Moro-moro jare hamil padahal lanang kok hamil ngoten nggih. Nah itu nggak akan ketemu nalari karena Kanjeng Nabi sampun genahaken lek head hamil dan melahirkan niku namung kodrate tiang estri pun paham nggih. Niku dari sudut pandang dalilnya seperti itu. Nah kemudian yang harus kita pahami lagi, kita harus mengetahui definisi head niku kados napa. Lek wonten kitab diaturaken bahwa head secara lugha itu adalah sesuatu yang mengalir. Jadi lek cara bahasane sesuatu yang mengalir niku haidun gitu. Bisa saja air mata kita mengalir haidun gitu. Bisa saja keringat kita mengalir haidun, itu cuma bahasa dalam segi bahasa. Tapi pengistilahan haid secara syar'i temriko diaturaken bahwa haid itu adalah darah yang keluar melalui alat kelamin wanita yang sudah mencapai usia minimal 9 tahun kurang 16 hari kurang sedikit, atau 8 tahun lebih 11 bulan lebih 14 hari lebih sedikit. Nah, dan keluarnya ini secara alami atau merupakan tabiat perempuan, bukan disebabkan melahirkan atau karena penyakit yang ada pada rahim. Jadi dari definisi niki nanti kita bisa mengambil kesimpulan gitu bahwa yang namanya haid itu harus memenuhi 4 kriteria gitu. Darah seorang perempuan bisa dikatakan haid kalau sudah memenuhi 4 kriteria. 1. Sing ngedalaken niku tiang estri. Hanya seorang perempuan yang bisa mengeluarkan darah haid. Lek ana wong lanang mboten saged. Bahkan lek wonten tiang khunsa, bahasa kitab niku khunsa atau bahasa kita itu adalah orang yang punya alat kelamin ganda, itu pun sebenarnya nggak akan bisa mengeluarkan darah haid. Ngoten. Lek waria niko, wandu niko boten khunsa dalam konteks fikih. Itu kalau dalam konteks fikih namanya mukhonis. Wong lanang sing mendo-mendo wedok. Niku hukumnya tetep nopo asale. Nuwun sewu kalau kita ingat Dorje Gamalama gitu. Masih dhewe wis operasi kelamin gitu. Sak umure dhewe berlaku kayak dhewe wong wedok. Nyatane waktu sedo jaler gitu. Lah jare lek ndongake nggih Allahumma fillahu. Lek didongake Allahumma fillaha meleset ganjarane gitu. Enggak tepat sasaran itu. Nah, kemudian di sini dikatakan bahwa yang namanya haid itu hanya dikeluarkan oleh orang wanita dan usia. Sekarang yang harus kita perhatikan itu adalah usia. Usia minimal haid itu adalah 9 tahun kurang 16 hari kurang sedikit. Atau kalau dibalik adalah 8 tahun lebih 11 bulan lebih 14 hari lebih sedikit gitu. Kenapa harus ada seperti itu?
kalau zaman dulu Bu, zamane kula kali panjenengan, insya Allah lek mulai undur niku kelas SMP, gitu. SMP kula mawon sanawiyah kelas kali baru undur. Tapi lek arek sakniki boten. Kelas 5 SD, kelas 6 SD sampun undur. Karena apa? Karena pola kehidupan yang mendorong dia untuk dewasa dini, gitu. Jadi pola makanan, gitu, pola pikir, pola pergaulan menyebabkan anak itu lebih dewasa secara dini. Akhirnya metabolisme tubuhnya pun akan bekerja lebih cepat. Sehingga lare zaman sakniki lek undur niku cilik-cilik wis padha head. Ngoten. Makanya kalau ada anak pada usia dini kok sudah head, maka kita harus menghitung usianya itu sudah masuk usia head atau belum. Bukan 9 tahun persis nggih Bu. Jadi mungkin jenengan lek pangertosi oh head iku paling sithik 9 tahun. Bukan 9 tahun persis, bukan. Tapi 9 tahun kurang 16 hari kurang sedikit. Kenapa kita menggunakan bahasa kurang sedikit atau lebih sedikit? Itu untuk memperhitungkan waktu melahirkannya si anak. Nun sewu jenengan lek ngitung atau lek nandai kelahiran bayi nggih, putrane napa putune lek sakniki ampun jame mawon gitu. Lahir jam 9 malam. Boten, tapi kedah kali menitnya. Kenapa? Karena menitnya niku sing insya Allah nanti berhubungan dengan usia head. Lek arek iki pancen hete niku lebih dini. Pun. Jadi kalau ada anak mengeluarkan darah, usianya belum mencapai 9 tahun kurang 16 hari, niku darah boten saged diarani darah head. Tapi hukume darah istihadah. Tapi kalau ada anak itu usianya sudah mencapai 9 tahun kurang 16 hari kok keluar darah, itu baru darah head. Dan usia ini yang dijadikan patokan adalah hitungan Komariah, boten hitungan Masehi. Padahal kula kali panjenengan lek ulang tahun sing diitung Masehi napa Komariah Bu? Masehi, gitu. Hari ulang tahun 10 Agustus, gitu toh? Tapi coba jenengan padosi hijriah jenengan, rata-rata mboten pirsa. Padahal secara hukum syar'i yang dijadikan patokan usia minimal head, gitu, usia balik, gitu, atau usia anak itu masuk ranah mustahi atau masuk ranah apa? Murohek. Jadi itu adalah usia-usia Komariah, bukan usia Masehi. Dan usia Komariah itu lebih cepat daripada usia Masehi. Kenapa? Karena kalau Masehi 1 tahun 300 berapa? 36 hari. Kalau Komariah 336 hari dilongi 11 hari. 1 tahunnya Komariah niku. Maka usia kita akan lebih tua kalau dilihat menggene Komariah. Maka yang menjadi patokan di sini 9 tahun kurang 16 hari itu adalah hitungan Komariah. Pasti kalau dilihat dari usia Masehi arek iki dereng umur 9 tahun. Mesti ngoten. Paham nggih? Karena jaraknya itu ada 11 hari misal. Pun. Syarat yang kedua, darah itu nanti dikatakan head adalah bahwa keluarnya minimal 1 hari 1 malam. Kalau keluar secara terus-menerus, biasanya terus-menerus ya Bu. Kalau kita undur, darah medal langsung medal mawon, ngaten niku. Itu baru dihukumi head kalau sudah 1 hari 1 malam atau mencapai 24 jam kalau darah keluar terputus-putus. Jadi lek wonten tiang estri niku sehari ngetokke darah cuma 6 jam. Besoknya
6 jam. Besoknya lagi 6 jam. Besok lagi 6 jam. Berarti butuh waktu 4 hari untuk mencapai sejumlah darah yang 24 jam. Maka dalam kurun waktu 4 hari ini dia tidak bisa dikatakan haid. Maka meskipun ada darah yang keluar, dia harus tetap sholat. Nah, kalau memang di waktu sholatnya itu ada darah yang keluar, maka dia harus diberlakukan sebagai wanita istihadah. Lek sholat wajib sumpel. Napa Bu? Nate sumpel dereng Bu? Pun nate nyumpel dereng? Dereng. Ngertine kitab napa? Pakai softtek. Softtek niku mboten cekap. Wajib sumpel. Sumpel niku ya napa? Sumpel itu boleh menggunakan kapas atau apapun. Kalau dalam bahasa kitab niku kapuk. Tapi lek kapuk nggih mboten nggih. Kayak kapuk kasur ae. Nah, kapas biasanya kita masukkan, nuwun sewu nggih ngeten. Kita masukkan ke lubang vagina. Jadi kapas harus dimasukkan ke lubang vagina. Agak masuk sedikit, gitu. Agak masuk gitu. Gambarane koyo panjenengan lek nyumpeli selang. Jenengan lek nyumpeli selang niku namung diblek apa dimasuk ke sini. Nah, sumpel bagi wanita yang istihadah niku kados ngoten niku. Jadi boten cukup nek dikek kapas dengan golongan yang kudu dicekak. Atau kita gambarkan kita pakai sorting. Kenapa? Karena itu kalau dalam fikih namanya hamlun najasa, gowo najis. Nah, jenengan sholat model kados ngoten niku jenenge sholat gowo najis. Tapi kalau kita sudah nyumpel, terus darahnya itu keluar banyak, ya toh, warna sampai tembus-tembus, itu sudah dianggap makruh. Secara fikih sudah hukumnya makruh. Kenapa? Aturan fikih mengatakan kudu disumpel sampai kapan, kok jadi tetap bocor? Karena darahnya masih terlalu banyak itu tidak apa-apa. Secara fikih hukumnya makruhan. Maka tidak membatalkan kepada sholat. Jadi mungkin saya ibu-ibu yang sering istihadah atau yang sering darahnya itu kurang lancar karena proses KB, gitu, maka waktu sholat itu wajib sumpel. Ada yang jadi pertanyaan seperti ini. Nopo KB itu untuk istihadah wajib sumpel. Standarnya bagaimana antara wajib sumpel dan tidak sumpel? Wajib disumpel dan tidak itu standarnya bagaimana? Standarnya adalah ketika jenengan saged memastikan bahwa ketika di dalam sholat itu tidak ada najis yang keluar, mulai sama sholat sampai rampung, najisnya kira-kira orang metu, sampean saged ngirake koyo ngoten niku, maka sampean ndak sumpel ndak apa-apa. Tapi lek jenengan iki modele kok koyo lek aku tengah-tengah sholat kok rasa-rasa wis metu ngoten niku, maka sampean wajib sumpel. Dan keluarnya darah, nuwun sewu, standar darah dikatakan keluar atau najis dikatakan keluar dari liang vagina niku mboten ten celanai panjenengan, Bu. Mboten ten softeke panjenengan, tapi kepada dohirul farji. Dohirul farji niku pundi? Nuwun sewu. Wong wedok niku lek wawi, pipis wawi, dodok to? Dodok. Ibaratnya jenengan niku dodok, terus mara diunceng karo kancane, ibaratnya setolopi ngono gitu. Sing ketok ngoten niku, sing ketinggal ngoten niku, nggih niku jenenge dohirul farji. Sing boten saged ditingali ibaratnya teko jaba niku namanya batinul farji. Nah, itu kan nggak harus sampai ke katok gitu, nggak harus sampai di celana. Maka kasusnya seperti ini. Umpama nih, jenengan istihadah, jenengan mengambil tidak sumpel gitu, tidak pakai sumpel sholat. Sholat rampung, sampean dolet, ya sampean dolet ngoten. Terus ada darahnya. Oh, berarti darah itu sudah keluar di zahirul farji. Maka tadi sholatnya sampean ku sebenarnya ngetokke najis, ngoten lho.
Makanya biar tidak terjadi yang seperti itu, nggih, memaksimalkan ibadah sholat kita, maka kita wajib pakai sumpel. Ngoten lho. Pun di sini mriki kalau pin ngaturaken meneh gitu, bahwa yang namanya haid itu paling sedikit 1 hari 1 malam, paling banyak adalah 15 hari 15 malam. Niku paling banyak. Sehingga kalau ada wanita mengeluarkan darah lebih dari 15 hari, meskipun darahnya itu keluar, kok iki hitungannya wis teko 15 dino, wajib mandi, wajib sholat. Berarti selebihnya darah akan dihukumi istihadah. Terus yang jadi pertanyaan, bagaimana nih statusnya darah dari hari ke-1 sampai 15? Apakah haid semua? Tidak. Kalau panjenengan itu adalah wanita yang belum pernah haid dan suci, maka dari 15 hari yang jenengan tidak sholat itu, hukum haidnya dikembalikan kepadaku, hukum haid yang paling sedikit. Berapa tadi? 1 hari 1 malam. Berarti tekok 15 dino sing boten sholat niku sing dihukumi haid namun setunggal dinten. Yang 14 hari wajib qadha. Lah terus kemudian lagi, bagaimana dengan wanita yang sudah biasa haid dan suci kados kula kali panjenengan iki lho, pun biasa gitu. Berarti adalah wanita yang punya adat, maka hukum haidnya dikembalikan kepada adat. Wes nunggu 15 hari boten sholat, ternyata darahnya keluar lebih dari 15 hari. Oh iya, aku istihadah. Dari 15 hari gak sholat, itu berapa hari aku haidnya? Itu dikembalikan kepada adat. Kalau adatnya itu 7 hari, kok 15 dino berarti 7 hari yang haid, yang 8 hari wajib kok qadha. Ngoten niku. Dadi mboten wonten akhirnya haid iku paling akeh 15, kok wis nabrak 15, oh berarti 15 haid kabeh. Mboten saged, nggih. Ulama itu sudah merumuskan kayak seperti itu. Kalau wanita itu punya adat haid, dikembalikan kepada adat. Kalau tidak punya adat haid, dikembalikan kepada hukum haid yang paling sedikit. Pun keluar setelah masa minimal suci, yakni 15 hari 15 malam. Jadi kalau kula kali panjenengan wingi bar udzur, gitu. Terus suci. Terus kemudian keluar darah lagi. Lah ini kalau masa sucinya belum mencapai 15 hari, darah ini gak bisa dinamakan darah haid. Kalau bahasa kitab ini darah damul fasad atau darah kotor. Nah, darah kotor hukumnya sama dengan istihadah. Jadi sucinya belum genap 15 hari, jenengan nggih boten pareng moro-moro ora salat. Sekarang gini, kenapa ulama itu merumuskan hal ini dengan sedemikian rupa? Karena kita khawatir untuk meninggalkan sholat. Yang berhubungan ini adalah sholat. Jenengan sinau fikih, sinau ubudiyah, nopo kemawon, itu nanti ujuk-ujuknya adalah yang berhubungan dengan sholat. Karena sholat niku ibadah sing paling kudu digandoli, ibadah sing paling kudu ditenani, ibadah sing paling kudu diati-ati. Ngoten lho. Wudhu kudu api mergo ame ngesake sholat. Gizalatun najasa kudu bener mergo ame ngesake sholat. Urusan haid hitungane kudu bener kena kuwatir ninggalke sholat. Ngoten lho. Karena itu adalah berhubungan dengan sholat. Dan sholat itu adalah ibadah hal, nggih. Ibadah mahdo kula kali panjenengan. Ibadah sing wajib kula kali panjenengan sinauni, lampahi. Akhirnya kula kali panjenengan belajar yang berhubungan dengan sholat, salah satunya haid niki hukume nggih wajib. Sing dereng paham wajib ngaji malih, sing sampun paham nggih kedah mempraktekkan sesuai kalian aturan syariat. Pun itu tadi yang berhubungan dengan haid. Kemudian catatan kula di sana ada hukum kula kali panjenengan mempelajari haid, gitu.
Yang pertama adalah fardu kifayah bagi laki-laki. Karena wong lanang niku boten haid, Bu. Tapi wong lanang niku botone adalah ifta, menegakkan standarisasi agama. Ngoten lho. Jenengan ten masyarakat lek curhat, lek pingin golek nasihat ten sinten? Ten Pak Yai to? Ten Pak Ustad to? Ten Pak Modin to? Nah, wong lanang, mulane wong lanang niku masih ora tau haid, ora tau hamil, ora tau melahirkan, tapi mereka harus tahu, wajib tahu ilmu-ilmu yang berhubungan dengan itu. Kenapa? Untuk tanggung jawab ning sing estri. Mulane kula memilih mengaji ilmu-ilmu kados ngeten iki napa? Tujuane untuk guguraken kafarote panjenengan sedaya. Jenengan rawuh saking griyane gitu. Dugi mriki majelis, niki majelis lek mengisi tentang kajian ilmu hal niku izin suami tidak berlaku, Bu. Tapi lek majelis sing sampean ndereki boten memberikan ilmu-ilmu sing hukume fardhu ain, jenengan rawuh mriki niku tasik gandolan kali izine garwa. Pak, aku telu nang ngene muslimatan rasah. Kok rasah sih? Koncoku teko kabeh. Anu ngoten niku umpamane. Nah, saiki ditingali muslimatan, ana apa dik muslimatan? Kayak ngoten niku. Oh, di muslimatan niku Pak, saiki ngaji, fikih kewanitaan, hukuman tentang haid aku kudu iso. Lek gak ngono kok repot ibadahe. Niki lek tiyang jaler rasah lunga. Loh, lek ngono bapak sing mulang pancen ngoten. Ketika suami menahan seorang istri untuk keluar dari rumah karena mencari ilmu yang berhubungan dengan fardhu ain, suami wajib niku saged mucal. Lek suami boten saged mucal, kewajibane wong lanang nekake kiai, nekake bunyai, nekake guru kudu mulang sing wedok nang omah ben boten medal. Kok ternyata sing lanang nggih boten saged, izine pun boten berlaku. Ngoten niku. Mulane kula niku remen lek ngaji ten pundi-pundi kula bahas tentang ilmu hal. Krana napa? Ben gugurke dosane panjenengan kabeh niku lho. Nggih to? Lah kok mrene kudune bapake diladeni daharan, diladeni unjukan. Iku sebenarnya luwih fardhu ain daripada jenengan rawuh mriki. To. Tapi karena temriki niku wonten ilmu fardhu ain, Bu. Jenengan niku dugi mriki hukume wajib. Sing dereng nate ngerti fikih, sing dereng sempurna ilmu fikihne, kok wonten majelis niku wajib dugine, wajib ain. Sing lanang mboten saged. Nah, tapi lek mboten wonten, lah niku make hukume majelise fardhu kifayah, cukup diwakili si A, cukup diwakili si B. Jenengan hormat bapak ten griya, damelke unjukan, damelke daran, niku luwih sae. Mulane kula niku nyuwun mugi monggo sing ngampu-ngampu musala, sing ngampu-ngampu majelis taklim, sing ngampu wonten ranting, wonten cabang dan sebagainya, niku majelisnya ampun supe diparingi fan kajian ilmu yang hukumipun fardhu ain. Napa? Fikih atau tauhid, Bu? Niku fardhu ain. Nggih. Jenengan kalih ngaji kajian fikih atau kajian tauhid, ngoten. Niku sing fardhu ain. Lek kantan sing lintu-lintune fardhu kifayah, mate jenenge tasik dereng gugur kewajibane dugi mriki. Pun paham nggih? Itu tadi yang pertama. Jadi mempelajari fard al-mahid ini bagi seorang laki-laki hukumnya fardhu kifayah karena tujuannya untuk menegakkan agama. Yang kedua, bagi perempuan yang sudah balik, mempelajari fard al-mahid hukumnya adalah fardhu ain. Wajib ain. Lek dereng ngerti padahal jenengan iki wis udur, gitu, pun nate hamil dan melahirkan, ilmune kok dereng nyekapi dalam fard al-mahid, niku berarti tasik gadah kewajiban kongkon ngaji. Mulane Kanjeng Nabi dawuhaken utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Ngaji niku ora koyo arek sekolah. Ngaji ku kudu koyo arek kuliah. Dek dindi kudu ngaji. Ngaji sing ngapiki ibadah kula kalih panjenengan sedaya. Pun. Hadirin hadirat rahimakumullah. Tasik pirang menit, Bu? Maki kula diderek kalau mau buka sesi tanya jawab. Pun sing terakhir pun, temriki dalam mengaturakan tanda-tanda balik, nanti monggo ibu-ibu sing ada pertanyaan, nggih, untuk kita sharing bareng.
Pertama adalah genap berumur 15 tahun Komariah atau Hijriah, baik laki-laki atau perempuan. Jadi anak yang berumur 15 tahun standar Komariah itu lek didelok nang gene Masehi, berarti dia belum umur 15 tahun, Bu. Masih dhek durung sunat, masih dhek dereng nate keluar mani, atau lek cawe dok masih dhek niku dereng head, kok umurnya sudah mencapai 15 tahun Komariah, dhek niku pun arani balik secara mutlak. Ngoten. Berarti lek 15 tahun Komariah niku dereng 15 tahun secara Masehi. Mungkin rata-rata 14 setengah. Niku berarti dia sudah balik secara mutlak. Yang kedua adalah keluarnya sperma atau mani bagi anak yang berusia minimal 9 tahun baik laki-laki atau perempuan. Biasanya ini dialami oleh anak laki-laki. Tapi orang perempuan ya ada loh. Ada juga yang baliknya itu dengan standar keluar mani. Cuma anak perempuan itu biasanya gak koyo wong lanang, ngoten lho. Gak koyo, jadi mereka kadang-kadang gak ngerti ngono. Sing iso krasa iku arek lanang ngono lho. Karena keluar mani, mimpi keluar mani itu harus takyin keluar maninya. Kalau mimpi tok, nggih arek niku mimpi tok, mimpi enak mawon, tapi manine mboten ketinggal, dia belum wajib mandi. Kalau belum wajib mandi, dia belum balik. Atau dibalik kasusnya, ada anak laki-laki gak eling, lek dhek iku mau ngimpi enak niku mboten eling. Ero-ero nggih, ten celanae basah didelok koyo mani, ngoten. Masih dhek mboten eling ngimpi enake, tapi kok basah, dia sudah balik dan dia wajib mandi. Jadi tentang masalah wajib mandinya keluar mani itu adalah kalau tahqiq nyata sudah keluar mani, bukan mimpinya. Ya, tapi tahqiq nyata keluar maninya, dan itu sudah menjadi standar balik. Kalau perempuan head tadi itu ya, usia 9 tahun kurang 16 hari kurang sedikit, hamil dan melahirkan pun juga bisa menjadi tanda balik pun. Niku mungkin materi ingkang kaula aturaken ten panjenengan sedaya, monggo mriki guguraken kafarati kula kali panjenengan nggih Bu. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.